abagusiba minto James Ongwae umugabano Kisii County lituko lya lero nigombwate omoichano omonge ase ogosira kwa omogaka Abel Gongera oyo orenge ise omodeputy one Joash Mangi Gongera nyagosira niga arenga oyomo bwa abagaka beritongo lya Sengera ase amatuko amange nigo namanyete nyagosira buno omogaka omokong'u bwa ekanisa ya SDA omogaka omuya omoitongo naende bwanchete abantu bonse nyagosira nigo arainyorwe ase ogokinia chisemi ase omachoge ekiagere nigo arwete oboremo bwaye obonene sana ase engencho y'obwagachi bwa esukuru ya Gongera Primary yabete NMD ase erieta riaye ase omodeputy one Joash gakipola ase okomosiria tata omino orenge omogaka bwa engencho na intwe nchene serikali yane ya Kisii County Government yonsi piesi yaika no tore amana enga kieyega ya mabe naende togosaba Nyasaye abe naye abasani n'abairi abantu bonse bekenyero lya Gongera ewadi ya Bosoti Sengera n'abamachoge mwensi esimwaika pole sana naende pole timoka buya omogaka ominto Abel ogende na Nyasaye mbia mono.